Martiti di hami di angka gelleng nami. Baen damang ma jo gondang na marmeme iba, marmeme anak, marmeme boru. tu pengantin. Ndang na tulis nami, ndang na hulit nami amangboru. Apalagi dope na boi tarbaen hami marmeme maradophon hamu. Alai on ma tonangku tu hamu ate amangboru. Gabe tulang, gabe. Ulos ma hutonangku hamu. Unang gait hamu tu hami manurung ate tulangmu. Molo adong haduan diboto hamu manang ditaeon hamu, adong hami manurung na naeng marulaon manang marulaon. Pintor hamu, pintor madingkati hamu manghobasi ate. Pos roham tulang. Ndang painte hamu asa husuru hami. Ndang painte suru-suru hamu sian hami tu hamu. Songon i ma gomos hutonahon tu hamu. Sude ma parniaman nami si Raja Duri. Rade do hami tulang. Dohonon nami ma antong songon nidok ni hata na dua-dua. Taringot tu silehon nami manang meme nami nangkin tu hamu, dohonon nami antong asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia tarpamemehon hami tu hamu, sai godang ma pinasuna. Songon i ma hata sian hami hula-hulamu manang. Ima tutu.